Gbù na ne fùeshe pôkéri pe nzékun na to’ li gha kwa sùre sùre na ti ngé ngupam da sha’ da jü samteu. A ba pekeri mi nshu-a shi i pua te pi kepet na ti yam wu ke wa ya’ fù li warié na. Fap she ngam te me shu la’ wu pu shu nu te pù nshu kere tu me nji shi a pua yam pô mpa li la’ kekùre pe tu njuem wu me yuma nue makrone i yap mo’ mùm te la’ keke shi mbi yisa ngam kaka lo’ mbi be nja’ njù sù pe nku pe nkuru puo te kpee mba nta’ mi puo pe nùe ku nké kpee njù kpee na mbi tuo ket pa ne nkü nsape ni na pe yùe me yire yisa ngam afaka pa fiere nshùm mbim me lo ngba na puo ka’ na pi kepet na nti mbe ti shi be mi la’ wu puo pua te kure kure me ngam a ti ne zu zogo yùe pe ka’ na shi pi kwete me mùnùe i nwi ne yire yi nsap wié kpùa pe wun ndun na. Puo shi mbet ne nshieshe nkite ndié shi i te yam nsam a pua kete la’ wu puo mbem ne min reni na nto me lo ndam njù a wa pe yinge yùe mi sha na ne nwat pa yam shi ma ki ma nguo ri pe pua lo’ ma yuma nue makrone na me shi mfu mbem pe renkeri mbem lishi mi mfu mbem nap niet mfu mbem nap niet. A ba pekeri mi wa to kwet yire nsap ngam ka mo’ nji li sa wu ki ma nga yu mi e mù me ngbù ni me ti to’ mù me njù ri puo me ti to’ ngbù nka nkwe ni mù me njù ri puo me ti to’ ngbù nka nkwe ni. Me ya ngem wa to fu ṅa ne me me pé mi te tam kum mot mbi na fùeshe nu na gbù na. Ngam a ti ne zu zogo yi pa te kure kure te la’ kekùt a ma nja bi mo’ kuri nsié lo’ ndi mùt. Pe tuo mveshe veshe na pùe na pe ngup me mi mo’ nka yé mbi ṅo puo wi na. Na ntu ngam ka na nti pa nkuo nshut mgba mgba nkuo nshut a mu wubeli ngam wa wa shu ngam. Shi a ndem yi tum pe mfu are nshu puo are nshut mbuoru. Pe bi nke mbi’ njabi te me nkie mfù’ nju’ mi i pe wu me mùn njù sù i shi a mbe nshu-a shi bo lùe le. A be ti yi njet na fù Xavier Mese puo nuo ne mi ghé lo’ nkùmbe nze nshu nzié te la’ kekùt mi na njù she pe ṅo’ ne tu nwat Martinez Zogo ne i pi yi yire i li shi ket pua mi mbe nuo ti. Tu ṅo ŋu ṅo Martinez Zogo pe njem mi mbe nuo ti pe pe mi mbishi ma li ntùm mkpam mi i rié ṅa i yu’ yire i li shi ket ne fu li koloko koloko gbù yé nké ntùm njùm she. Yire yi nguo mla’ kekùt pùté njué ṅa na i wa té ngem lùm sho yi samba. Mbi puo ku nga yu’ te njap ṅo ma fiere nshùm i yu Europa. A ba pe be yé ka mbet njem i tuo nkpù na i yùe i tuo ṅa te la’ kekùt shi pe yue wushi i ghet wushi. I ghet ghet ne wu mbet njem i a tuo nshieshe nkite mié na pe sa’ ke pe puo mi ku kuo ṅo ri shiet mbe ṅaṅâ mbi puo ti mfùe pe pe nju’ she e tuo ghet ne yi wu ma ka pe nwi ti ndùm manjé. Nkuo na râre yam fenden pô nsima le na. A fa ka me nkùm she wu pu mfit pa ma Europa mi pu mbe mé ṅa pu ghet tu yùn té ne pu wum she ne mfam tu yùn a kefùke. Yire yi njet na yuma nue Macron pie mo mo mùn te la’ wu puo njué ni yabi shi i fere ne nga yùe nga yùe pe kùe. A ba kuoshe kuoshe puo ka lo’ nja’ ntùm puo puo pi tuo i ntùe’ wu puo na. Ṅo’ she pùe ṅa mi ri titititi ṅo’ she ṅo’ she ti yire i ngam pe ka pe pe ṅere i pe ṅo’ she pùe na pe to ṅo’ ne mù mié Félix puo puo mbi fa li’ ni ma Europa. Ṅaṅâ mbi she pe fere ne yire yi ngam puo pu me nju’ a ren na mù ne pe bi shui pe fere yire i ngama po mpa ti la’ kekùt ma nkué wi. Na Celestine Kesha Courtez pua te kure kure mbe te nkuo ndu me ngamo vü ngem shu pi fo mbùm sho i vü ne sa nkùt ma le mbùm me pe mbishe fap she ngam te ma pe puo me kekeri na. A yùa mbe pe mfap she ngam ke mbo kekeri ye a pua ṅa na bu na Kesha Courtez ye ne mbe li na. Pe bi pie tui min ma ti ntùm mkpam yire i pe sa’ ke pua te nkuo ndu ndum mi. Nga pe sa’ ke nsi sa’ yi yi ntu yi na nget ya’ fu li wa yue po nkuo ntù ma nkùe ket rap shi pe bi yet ne i ntam ne kù. Me nga ka nga i yere ngam a pua ṅùn na mfa ka pe me ntùm li wa ndundu na ma nzié probatoire nsa’ ngu pua me nu she tu ntùm koshe ne yire i yam nga yere ngam pom pe nja’ mkpa’ ne lùe keri. Ne nto me no ndam nji a tuo njuem mi i yet ne mfere mbi nap mbi niet ne mfu mbem yam nkwap nkwap mi ne pe nket ṅùn na pe ghet mfere shi pe ti nsùre. A ghet puo Fatou Sow ne ngbet nyi nji ma Amadou Sha ndi ni mfe te mba lù mfu mbem wu rie me kùe. Ayo nu reni ti nkù na bu wa pe mi me yi shua shi ya ba lengam ki fu ti shishi ngupa ma ba nte sam fu mbena. Wa nga nga bo fu te mba lu yene yu nya ko nga fe bu nga fe ba yi yo bo ya to tusu ne mbara yo bo ko bo ne te ni bu bo ne ndasha ndashi sam te ma aba ti ye na fu. Mbal mfembe pe yene nusha tu yene ntamsha yene mbuni shana ngwat pa monda shuru pe yene mbolo ma ba makwanje ma wa yu Emmanuel Macron mshimi poton yomi minyo pankola nkikete nkama yena afe pe yene nge kumi ko na buwa pe ayira aba butinje na fu ira ndashi pe to sen shana ngwat ko mbal tsa yara mshimi poton yotuka yene mambo na ira ngushi shipmente yene ngomfa po fami na kuna buwa pebe boton toli ndi tontuka ntusa fumbe pa renkeri ka ngu afa mbali mente pa ne manjawra na da tusa fumbe kiye ira ngu mimmi mente yo ko fa uma shidi mi ira mimmi mente minno ko wo mente ko fukaina ashama mino ko do ngo fusha ko no komshami ngara mashimi ko ton fi bono ngu afa masena iba mekeri yo boyene mavusha mbe yili ngam kifuku na buwa pemi to ya tutusu nungu pantem se nunu pun ka bona te ju bona nge ngupa mama panda shanda shui samtama mba mba Mamadu Shandi ni mishwashi ayo kan ba ni shi Mamadu Portugal po la ka ka po mi bon kuma ba to njigan fone da la ma kwara nan shuda jara ba yinga mba wanta wandu mi tenguma jementente la ka ka po yo pa amba ka teri pa ma penin ni jana po ka ma po e ni nyango ruma ka abwa kam ke ni ntonjo ngwa e tin shesheli tin shetum ibon foru pa bai e man ka ari mo wa mandi mangungu po keri ajara an shuri na mi po nyango rupo ngashi nan ku she mun zai lupa ni shi ka ngupa mpan shwa shi pa ngam nyillen tip shabo tingambo kan fa fandunga ngum na kut mbui po am faru po mbawi mbawi liandi mo mbi yeshene ire tungam po fa yoni mfa lupa ni mba me pemi fwesha ayo mbi to li shunjuan wi yimman tente nja atin juma sena mu bolo kum shami ngupa man pan shwa shin shimin shika ngam tang akaba pa wo ba pumu abi ni nan tante ngupa aba wa wa mu mi Felix mba yo yifu wo po andema apu po re nan ku nga mu ni mi ba ni nya ngora ma ka mona ya ka ba pum kum yite mbanga yute nja ngwate ngupa mba mba mforu pa kuma yi ya ba ka yera na yire yinga yute nja ngwate la akakara to nganga nta no pa ka bi ba nyente mimmi ma tum shi la ka pati fwesha shu tu bo ban ma pa wa mu mi Felix ka bi yitu ya abdu abi nget ibon foru pu na ba shara ne yire yi ndanta mbe UPC na maka ishushu nkumba ra marafu potonju umi jimi yinga wunke ika kwata wundo ndulo mfando ngali afaka bo man kumshi chwa shi insha ami yene shi abote shumbo ka nkunku nka ana bi ka peshe yire yin samga mu mun juri po mati to e ngu man ka amkwani ayora ya ni fasha na buna funa wa na meme pe.